Les traemos la cabina de un helicóptero de combate, un combate de guerra. Como podrán ver allí todas las máquinas, todos los controles para poder pilotearlo. Tiene un buen de botones, emergencia. Es muy interesante estar dentro de esta aeronave militar. Aquí es donde van todos los soldados. Pueden cargar varias toneladas y está increíble estar dentro de esta aeronave, bastante increíble.